cool dudes, fi yw cool dude. Ag, ar ôl episode 2 is I farw. Ac o'n i'n neud yn dda iawn. O'n i'n neud yn dda. Wel, o'n i'n neud oce. Ond, rwan, dwi wedi marw, ac hwn dwi'n gorfod mynd holl ffordd nôl, ond dwi ddim am. Achos, dwi'n misio. Ac dwi eisiau cychwyn eto. Wel, dwi'n eisiau cychwyn eto. Ond, fel, da chi'n gael bod yn gael. Okay, so. Maen nhw mor cute. Mae'n mor neis. Ond, mae o'n Minecraft, so mae'n bod o ddim yn neis. Chos mae yna lot o bethau sy'n gallu lladd ti. Okay, so, be dwi'n gwneud rwan? Mae'n cool. dwi am trio wneud tŷ coeden. Yay! Ag, mae'n fod yn anodd iawn. Iawn. Okay, so gennau un o hyn. So, dwi'n aros. Tan mae wedi tyfu. A wan, dwi'n gwneud y tŷ! Yay! Neu dwi'n cael un jungle. A wedyn dwi'n gwneud yn y canol ar anialwch. Wel, unrhyw dwi am wneud tŷ coeden. Mae o'n swnio beth yn anodd, ond gyd i gwneud ydy jyst addasu fo i dy hun. Fel mae planhigion yn wneud i ni. Os ydych chi'n dall yna. Okay, so, dwi'n angen cael bwyd. Pam ydyn nhw ddim just marw. O, actually, mae'n mean. Dyna ti gyda fi. Ond, na, dwi'n mynd hynny fan. Achos, dwi eisiau gwneud tŷ. Dwi eisiau gwneud tŷ coeden. Ag, so. Okay, os dwi'n cael 3 o hwn, wedyn, os dwi'n cael tair o hwn, neu 3, dwi'n gwybod, ond os dwi'n cael hyn, dwi'n gallu gwneud gwely. A wedyn, dyna gyd ti angen, actually. Mae'n gallu safio unwaith da chi wedi marw. So. Mond un. Wel, mae mond weithiau yn rhoid un iddo chi. Wel, mae mond yn rhoid un iddo chi. Mond 3 weithiau. Weithiau. Okay. Change of plan, dwi'n mynd lawr yma. Dwi'n mal. Oh gosh. Na, be'n lladd fi. Yna lava. Cool. Okay. So. Ys i cychwyn yn rwla arall? Wel. Binnau coco. Yay. Okay, so. Dwi'n cael hyn. A wedyn dwi am wneud siocled. Da chi ddim yn gallu wneud siocled. So'n really nice ydych chi'n gallu. Rhywun. Wneud gêm allan o siocled. Achos mae siocled yn cool. Yeah. Dwi'n hilarious. Just kidding. Dyna rhywbeth yn anghywir yn dan hwnna. Okay. Hedeg. Be ydych chi'n cael os da chi'n... Na, da chi'n gallu cael hynna. Mond hefo pethau sy'n torri glân. Shears. Ond da chi'n gallu cael hwnna unwaith da chi wedi cael iron. Be di iron? Yn Gymraeg. Wel, anyway. Di bob amser yn anghofio bod dwi'n neud o'n siarad o flaen pobl. Wel, a fi, achos episode cynta, eisiau anghofio darn masif. A o'n i gorfod cael, a o'n i'n gorfod editio fo allan. So, wel dim fi. Achos dwi'n lazy i wneud hynna. Ond anyway, cario mlaen efo'r episode! Yay! Okay, dwi'n cychwyn hedeg allan o bwyd. Sian dan bwyd, dwi wedi ffeindio buwch. Okay, so, dwi'n mynd i fyny. Okay.
Yeah. Oh, what? O, mae'n ofnedig. Okay. Mae fel bod o'n trio ddim cael ei cael off. Ie, fe'n efo lladd o. Llymau. Llymau. O, llymau. Dyna fo. Ie. Dyna fo glan. Wel, dafod yn glan. Okay. So, dwi yma yn y byd cool dude ag mae yna stallion. Anyway. Oh, you have found a horse, mae'n deud yn fyna. Dwi'n meddwl bod yn hwy dim byd iddo chi, jyst dwi'n eisiau lladd o. Ia, a dwi'n mean. Ond, ella mae o'n hwy dwi'n iddo chi. O, beth ydych chi'n cael? Wel, oedd nhw beth yn... Yng Nghymru nhw. Oh, dim much. No. Yay! Okay. Yay! Mae yna lot o defaid. Mae yna defaid. Fwn un defad. Okay, lladd. O, dwi yn hedeg allan o ddŵr. Na, dim hedeg allan o ddŵr. Dwi'n hedeg allan o fwyd yn gyflym. Okay. Dyna fo. Waw, dwi yn hedeg allan o fwyd ag yn gyflym. O, dy gychyn. Gychyn allan o. O, dy gychyn marw achos bod i ddim yn bwyta. Bwytiwch eich bwyd, plantos. Mae yna weird, ond yay, bwytiwch eich bwyd. Dwi'n cael fwy o lan achos y fwy ydych chi'n cael, o gorau ydych chi'n cael. Mae'n neud synnwyr iddo fi. Ac i sy'n neud synnwyr iddo fi ydy popeth. Achos mae popeth yn neud synnwyr iddo fi. Wel, a blo beth o drwg, achos mae beth o drwg yn mynd. Anyway, be ydy peth brown, ys weld? Na. Na, dwi'n llafen arall. Okay. So, Lego. Lle mae o? Come on. Come in. Lle mae o? Dyna fo. Just lladd. Yay! Gyda bwyd. Okay. Okay. Dyna fo. Dyna fo. Dwi defnyddio y left trigger fwy am bwyd. Na, actually, rhoed lawr. Os da chi'n gwybod, dwi'n chwarae fe Xbox One achos mae'r un controls ar DS a dwi'n chwarae DS. Yndw, mae hwnna dal yn poblogaidd. Pyn bach. Wel, dim o gwbl actually, ond yeah. Dwi'n licio DS achos gyda nhw lot o gymryd da. Ond, eisiau amdano Minecraft yma. Achos mae am Minecraft. Minecraft. Ond... beth yma? Okay, so. Os da chi'n gwybod, mae Moja... Okay.
Okay, mae hwnna'n weird. Ond... Anywho, sorry, such fun. Anyway, yay, sugar, well, planhigion sugar. Dwi'n chwarae ar Cymraeg, achos ganddyn nhw ddim o ar Gymraeg, so dwi'n gael trio cyfieithu fo. Mae'n fel bod dwi'n siarad i wal, achos dwi'n gael siarad i fy hun. Mae o lot yn oddach a chi'n meddwl mae o. Os chi'n meddwl fel, oh my gosh, mae mor hawdd achos mae yna YouTubers yn neud o. Trystwch fi, mae KSI yn cael trwbl yn neud o pryd oedd o'n cychwyn. Ag Sunday neu rhywun, dwi'n gwybod. Just, oedden nhw efo pyn bach o drwbl yn neud o, yn y cychwyn. Ond, ar ôl amser ar nhw cychwyn, dysgu, fel dwi'n neud. Achos, ia. Ond, okay. So. Mae stwff yn cychwyn mynd. Mae'n cychwyn mynd yn nos. Mae stwff yn cychwyn llaw fi. Stwff. Dwi'n deud stwff lot, dwi'n mor sori. Ond, da chi'n cael bod dwi'n deud? Dwi'n deud da chi'n cael bod dwi'n deud, ond da chi probably ddim. Mae pobl yn gadw fi wacko, dwi ddim. Dwi'n trio hydeg. Achos dwi wedi ffeindio allan sut i wneud hwn. Dwi am rwan cychwyn wneud hwn ar outros fi. Yay! Gosh, ffwr hwnna. Okay. So. Be dwi am wneud rwan? Dwi am wneud ti. Achos dwi'n gallu. Wel, dwi am wneud gwely. Achos dwi angen ei gwely. Wait, na, dwi angen wneud beth yn gywir. Dyna fo. Ia, wedyn, dwi'n gorfod wneud pren yn gyntaf. Okay. Dyna fo. Okay, dwi'n angen wneud un o hyn. Achievements and locks. Benchmarking. Okay. Gwely! Yay! Dwi'n neud gwely! Okay. So, neith o'n fod yn gwely fi am rwan. Okay, ag rwan dwi os yn hoed lawr pyn bach o hut just o fi, achos dwi'n gallu a dwi isio. So, dwi wedi colli dwy tŷ. Dwi'n gwybod os mae'n hogyn ei geneth, ond anyway. Okay, so. Dwi'n gallu neud... Wow, oedd hwnna'n neud fi'n... ar hwnna'n neud fi'n anghyfforddus. Ond anyway. So. Dyma. Okay. Fyna. Fyna. A fyna. Dyna fo. Ag. A wedyn. Dwi'n popio hwn yn fyna. A wedyn. Yay! Wait, na, dwi'n suffocatio. Phew. Ni'n meddwl ni yn barw. Ond ys i ddim. Achos enw fi yw Superman. Superman, dylele. Dwi jyst yn deud cawod, dwi ddim. Dim enw fi yw Superman. Enw fi yw Beep. Dach chi ddim yn cael gwybod. Achos dwi yn anonymous. Achos enw fi yw
by the way, dim hwnna di outro fi. Dwi'n iawn chwarae. A dwi'n hedeg allan o bwyd. Gyna i... Wow, ma' hwnna'n Xbox One. Wow. Mae'n rhai pobl sydd efo PS4s. Dwi'n gwybod ffrind fi. Dwi'n mynd deud enw fo. Enw fo di Kyle. By the way, dwi'n deud enw Kyle i cadw identity fo. So, enw Kyle. Ag, sorry, os ydych chi efo enw Kyle. Dwi'n licio enw Kyle, okay. Love to the children. Anyway, sorry. Ag enw fo PS4, mi a'n cysau Xbox One. So, yeah. Ag, wedyn, yeah. Just mi ddim yn licio Xbox One. Mae'n fwy o PS4 person. Wel, dwi'n anghytuno. Dwi'n licio Xbox One. Mond achos gyda mor un o controls ar Nintendo. Ond, dal dwi'n hwyd hwn i lawr. A wedyn dwi am creu... Voila! There we go. A rwan, popio nhw fyna. Cael gwared ar hadau. Ag, rwan, dwi'n cychwyn torri nhw lawr. Ho, ha, yo, ha, ho, a dwlu, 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 sorry, dwi'n just yn canus wedyn mae o ddim yn mor hir. Okay, so, dwi am wneud tŷ coed, okay? Dwi am wneud tŷ coeden, okay? Dwi am. Efalla. Ond, dwi'n gwybod, ma'n wedi bod 3 episode so far, a dwi dal ddim wedi wneud tŷ. Mae hwnna achos, dwi just ddim yn bothered. Anyway, na, just kidding. Dwi'n committed i'r sianel yma. Oherwydd, fod dwi'n hoffi y sianel yma. Chanel. Perfume by Men. Sorry. Sorry. Oh. Ydych chi wedi gweld bod llygad nhw jyst fel... Ag... O, dwi'n sorry os gynnwch chi llygad hwnna. Okay, dwi'n lladd hwn. Dwi'n lladd y bwystfil. Y bwystfil bryderus. Just... Oh, I'm not wasn't who I want. And anyway. Anywho. Oh, bwyd. Okay. Na, dim bwyd. Ond. Anyway. Dwi. Lle mae o? Where? Okay. So. Dwi'n angen hyn. O, sgynna i unrhyw bwyd. Dyna bwyd. Bwyd. O, rwy'n affi bwyd. Mae bwyd mor dda i chi. Sorry. Wow. Sorry, Dwi really eisiau diod. Ond dwi ddim eisiau goffen achos... Fel, os da chi ddim yn siarad, wedyn mae pobl yn fel, oh my god, ti'n mor annoying, pam ti'n siarad? Ond, y peth yw, dyna fo. Sorry, o'n i am ddweud enw fi, o'n i fel. Okay, so. Sut ydy hyn yn edrych yna fi? Swanky. By the way, mae hwnna ddim yn rheg. Mae hwnna ddim yn rhegi, by the way. Mae hwnna jyst yn gair. Swanky. Sorry. Mae'n mor anodd. Just, mae'n anodd. Okay, dwi'n cychwyn y tŷ. Cyntaf dwi angen gwneud hwn. A dwi angen gwneud hwn. Okay.
Dyna fo. Okay. So, dwi'n popio hwn yn fyma. Dwi'n popio hwn yn fyma. Mae'n cute. No. Docile until attacked. They will attack you back. Can be tamed using bones. Oh no, colli hwnna. Colli hwnna. Yay, dwi'n setyn yn Cymraeg am Yay! Just kidding. And dwi'n. By the way, mae'n rhywbeth da. Yay! Dwi'n dda. O, ydw i? Dun. By the way, dwi'n. Neu pan fysau yn neud y fideos. Oh, dwi wedi bod yn clicio button anghywir. Bys nhw'n cael gwad o hwn? Ond dwi'n mynd. O, dyna fo. Phew. Okay, ag dwi wedi cychwyn y tŷ, ag dyna diwedd episode 3!